Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ miˬ ha pa 5 nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi htawˇ laˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55 awˬ taw ehˉ 8, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ peun daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ te uiˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 14 hk'awꞈ 5 hk'awꞈ te leh, 20 hk'awꞈ ve awˬ kaˍ awˬ ve awˬ yanˇ chi, ngaˬ hui teˇ hpaˍ te gaˇ ve kanˉ maˇ jaˇ, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te ve, hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a uiˍ la ve yoˬ. Liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te bawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve a shaꞈ hu ve teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ g'a henˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu shu hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh hpehꞈ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ awˬ to yoˬ law k'o kaꞈ, liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ liꞈ henˇ taˇ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awˇ taˇ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ hpawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ maˬ le, oˇ hk'e ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo henˇ tuˬ ve cuˇ caˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ e maˇ henˇ tcuh laˇ. Mvuhˇ goˇ ve cuˇ yiˍ hpehˇ ve awˬ yanˇ k'o kanˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ pa taw oˉ k'oˍ nuˆ leh awˬ hk'aw leh hpu ca ve te-a k'oˆ kaꞈ maˇ te tcuh laˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ-a laˇ k'o, shu hk'e le veuꞈ k'aˇ kiˇ k'ehˆ veuꞈ leh k'awꞈ maꞈ poˍ lonˉ te gaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ taˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, hpehꞈ gaˇ ve te gaˇ ve teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a te taˉ, hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ la taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve liꞈ hpu cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ tuˬ awˬ pon, pa vaiˉ lo liꞈ hpu ca henˇ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve yoˬ. Shu g'uˇ suhˍ lo tawˆ-e leh tawˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ, yaꞈ k'aꞈ yaꞈ taw puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, bon kanˉ te tuˬ ve k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi jaw taˉ ve, te gaˇ tehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh hpehꞈ gaˇ tehꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ taˉ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ kaꞈ maˇ henˇ gaˇ ve htaꞈ te leh liꞈ hpu cuˇ yiˍ lo k'ai leh liꞈ hpu ca henˇ ve, henˇ k'awꞈ la leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, lehˬ 20 hk'awꞈ hpaˇ-e tiˉ sheˍ ve pa taw g'aˇ hteꞈ aˬ htoꞈ ma kaꞈ henˇ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve, lehˬ shu htaˇ po htaˇ ve, g'a mawˬ k'o keyboard lehˬ keyboard henˇ gaˇ ve, henˇ k'oˆ piˇ ve maˇ henˇ tcuh laˇ le. Keyboard henˇ gaˇ ve maˇ henˇ tcuh laˇ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ lehˬ kaoˇ hteˆ leh kaoˇ puiˉ la ve naˉ, maˍ laˇ ve saˍ laꞈ ciˉ ciˉ maˍ laˇ ve htaꞈ nyi leh shu hteˆ ve htaꞈ nyi leh awˬ hk'aw leh, te jawˬ leh yawˇ hk'aw kaoˇ puiˉ la ve te puiˉ la ve, chi pa taw a shu yawˇ hk'aw dawˇ nyi leh te gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve, liꞈ hkawˇ te tawˆ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te taˉ ve yoˬ. Tape baˆ te leh, CD baˆ te leh, DVD baˆ te leh, liꞈ hkawˇ laiˉ ha poꞈ le, aˬ laˬ hk'e awˬ hiˉ poꞈ poꞈ paˇ kaꞈ gaˬ la-oˬ ve hehˉ. Teˇ hpaˍ k'o maˇ kaꞈ maˇ nawˇ naˉ, hteˇ baˆ awˬ co-e k'o maˇ haꞈ shaˉ k'o, chi ma ma liꞈ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a ve a tcuhˉ tcuhˬ maˇ te le, shu aꞈ k'a tcuh ve liꞈ hkawˇ te tawˆ ve teˇ hpaˍ te ve kaꞈ hpu shi kaꞈ hk'a biˇ yehˇ taˉ-oˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi-a k'o, chi beuꞈ k'o sheˉ lai jaˇ le. Hpu chi ma ma ca te peuˬ-aˉ ve dawˇ ve naˉ, awˬ lawn k'o liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve, liꞈ hkawˇ te tawˆ ve aꞈ peuˬ-aˉ ve aꞈ nyi k'o, g'a ve chaw maˇ cawˬ ve pa taw, shawˉ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ le. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve, liꞈ hkawˇ te tawˆ ve k'oˆ ve kaꞈ, oˇ ve aꞈ cuˇ leh awˬ bon maˇ g'a naˉ le. Awˬ bon maˇ g'a awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'oˆ ve chaw, liꞈ hkawˇ k'a paˍ kuˬ leh, g'aˇ hpfuhˇ hk'a lehˬ piˇ leh shu chaw hk'e ceuˬ hk'e le, teˇ haˉ k'a k'o hk'aˬ ma hk'aˬ ma k'oˆ ve taˍ uiˍ ve oˇ hk'e ve maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon oˇ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a taˉ ve yoˬ. Chi ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve, maˇ daꞈ ve, haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ nyi leh te ve hk'aˬ maˇ teˇ g'aˇ te deˇ yoˬ le. Ngaˬ hui te gaˇ ve aꞈ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ te cawˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve leh, ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ te ve, liꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a geh k'ai ve, bon hkawˇ maˍ ve, bon maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh k'awꞈ te laˬ ve hk'e, awˬ G'uiˬsha ngaˬ te tcuh gaˇ ve lehˬ, le bon maˍ ve kanˉ teˇ maˬ law tehꞈ shiˍ leh bon maˍ ve htaꞈ lehˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve k'o, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ k'awꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh teˇ nyi teˇ nyi bon hkawˇ htaꞈ na ve chaw awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ hk'a gaˬ bon hkawˇ na ve chaw awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ awˬ pon teˇ nyi le le bon hkawˇ htaꞈ g'a yaw piˇ chehˇ ve, a hkaw-anˬ chi teˇ maˬ k'awꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, ngaˬ yaˇ nehˬ taˍ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ leh bon kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ te gaˇ ve, coˇ caˇ taˉ ve awˬ ceuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ chi maˇ hawˍ daꞈ e ve law. Yaꞈ nyi G'uiˬsha yawˇ dawˇ a ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te gaˇ ve aꞈ maˇ g'a te tuˬ maˇ k'oˆ, te gaˇ ve aꞈ te tcuh laˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˍ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 6 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ bon maˍ toˇ ve yaꞈ k'aw k'ai ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ, Maˍkuˆ a maˇ shiˍ-oˬ, Maˍkuˆ teˇ pawˆ hpaw k'oꞈ e jaw leh yawˇ chi awˬ Siˍlaˆ a shiˍ leh k'awꞈ k'ai ve oˇ teˇ pawˆ chi awˬ, Baˍnaˍbaˆ chi Maˍkuˆ a shiˍ leh bon maˍ e ve, Pawˇluꞈ chi awˬ Siˍlaˆ shiˍ leh bon maˍ e ve, yawˇ Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo, Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon maˍ e tuˬ te ve kaꞈ, Awˬ ha hpu maˇ dawˇ pawˍ laˇ, maˇ k'ai tcuh laˇ k'oˆ ve, teˇ haˉ htaˇ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo Maˍkeˍdawˇniˆ chaw yawˇ geh lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai tuˬ te ve kaꞈ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo g'a k'awꞈ k'ai leh bon hkawˇ ca k'awꞈ maˍ e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ g'a mawˬ ve. Oˇ ve aꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ k'o chi Aˍshaˆ Maˇnaˇ leh Aˍshaˆ Maˇnaˇ teˇ taw a te leh Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon hkawˇ chi k'awꞈ bvuhˬ zuhˇ k'ai ve law. Miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo le, oˇ Yawˇpaˆ mvuhˇmiˬ k'o Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ geu hk'a dehꞈ tcuhˆ zuhˬ leh hk'a dehꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la leh, mvuhˇ nyi k'ai mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ te leh ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpawˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve chi, bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ teˇ maˬ ceh maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw maˇ jaˇ leh zuhˇ ehˍ ve yeˬ ve, yeˬ jaˇ ve le, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ nyi htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ k'ai gaˇ ve aꞈ maˇ k'ai tcuh leh, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai tcuh ve, G'uiˬsha k'ai tcuh ve aꞈ pa taw k'ai tcuh ve oˇ ve aꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui te gaˇ ve chi maˇ shuˍ daꞈ law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ tuˬ ve awˬ ha hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a ce tuˬ g'a te tuˬ k'oˆ taˍ ve chi awˬ hk'aw leh, Yoˇsehꞈ awˬ co-e htaˇ hpehꞈ la leh, Yoˇsehꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Moˉseˍ ve awˬ co-e htaˇ gaˬ leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ heˆ law tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ le. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve tehꞈ dawˇ kaꞈ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve law k'oˆ ve, tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 14 ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui aꞈ luˬ tuˬ shonˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw, ngaˬ hui cawˇ tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ cheˆ ve chi yaꞈ e puiˉ la ve, ngaˬ hui cawˇ tehꞈ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw Saˍraˆ leh Aˍbraˍhanˍ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'aw leh Haˍgaˍraˆ heuˆ leh Haˍgaˍraˆ geh paw la ve yaˇ k'o ngaˬ yaˇ yoˬ tehꞈ dawˇ haˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ Saˍraˆ yaˇ k'awꞈ cawˬ la k'o, yaˇ chi nyiˇ g'aˇ awˬ shiˉ veh daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve cawˬ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ dawˇ mawˬ. Maˇ dawˇ mawˬ ve pa taw yawˇ hui dawˇ haˍ ve hk'e te htaˇ yaꞈ e taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ jawˇmawˇ lawˬ taˉ ve, jawˇmawˇ cawˬ la k'o, shu ceˬ hpehꞈ la ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o k'oˆ ve aꞈ G'uiˬsha awˬ shiˍ aˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui jawˇmawˇ lawˬ ve pa taw Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve, Sawˉluꞈ kaꞈ yawˇ hui dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ heˆ, jawˇmawˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, mvuhˇmiˬ luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ hpehꞈ la taˉ ve, chaw yaˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ heˆ law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw yaˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo shu hpeh yuˬ ve, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve tiˉ pehˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve, g'a hkanˍ tuˬ leh shehˍ nyiˇ geh k'awꞈ te tuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi nawˬ chi hk'e g'a hpehꞈ tuˬ mehˆ, nawˬ chi hk'e taˇ k'oˆ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ k'o Peˍtruˆ k'awꞈ hpaw e ve, chaw yaˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chaw yaˇ awˬ dawˇ ve, mawˬ ve, k'oˆ ve, dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi yaꞈ e puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui cawˇ haˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh te kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve aꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o ngaˬ hui dawˇ leh te ve teˇ hpaˍ chi yaꞈ e puiˉ ve law. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ lawn gu teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 29, 11 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'a gu chehˇ ve, ngaˬ ceh tiˉ shiˍ ve, oˇ ve lehˬ nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve tehꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 50 ka nehˉ 20 awˬ hk'aw lo, Yoˇsehꞈ chi awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Nawˬ hui awˬ ngaˬ haiˬ ve te laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh haiˬ ve chi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ te leh, chaw chi ma ma htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ ve cawˬ k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ htaꞈ haw caˇ piˇ-a, shu ceˬ te piˇ, ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o daꞈ-oˬ, naˍ paw tcuhˉ tuˬ hk'a lehˬ k'ai piˇ k'oˆ leh haw caˇ ve, yawˇ hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi gaˬ k'o meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la k'o, ponˬ g'a tuˬ awˬ pon leh, oˇ kaˬ lo chehˇ leh chaw maˇ la tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ ngaˬ hui geh cawˬ ve, ngaˬ hui dawˇ leh te kaꞈ, awˬ liˇ meuˇ k'o G'uiˬsha yawˇ dawˇ haˍ ve hk'e le k'awꞈ te laˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve lawˬ. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'o, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve maˇ piˇ laˇ. Biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ 17 awˬ hk'aw lo, hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon leh biˇ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma Awˬ pa geh yaꞈ la ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo aˉ g'uiˬ ha kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve tiˉ hpehꞈ ve. Yoˇsehꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve te piˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ ve awˬ daꞈ jaˇ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai peu-a ve, oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ leh htawnˍ hk'aw lo, shu jawꞈ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo yonˍ ve chaw cawˬ la tuˬ awˬ pon, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ teˇ hpaˍ nyi ma pa tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve k'o, G'uiˬsha chaw daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ leh, G'uiˬsha leh te-a laˇ ve yoˬ law k'o, loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ biˇ jaˇ ve, lawꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ te tawˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon chaw yaˇ lehˬ, dawˇ puiˉ ve yoˬ, te puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve lehˬ, daꞈ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, caˉ htehˍ tuˬ maˇ loˍ htaˇ k'a gaˬ biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a leh a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh nawˇ la tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˉ peuˬ. Ngaˬ hui dawˇ leh te ve hpehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te taˍ ve chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a shu htaˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ uiˍ jaˇ naˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai chehˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu beˇ maˍ laˇ ve hk'e teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ leh, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh te puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, vuiˬ ve hawˇ ve htaꞈ tanˬ leh kanˉ g'a te ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keu daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu laˇ leh, na-e tuˬ awˬ pon kaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, nyi ma hk'aw maˇ ha lehˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo a ngaˬ a shaꞈ teˇ yehˬ k'a hk'aw teˇ chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve, jawˇmawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh, a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ maˇ heˆ leh, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ te g'a hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve mehˆ g'uiˬ shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ hawˍ daꞈ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ venˇbaˆ hk'aw chehˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ tuˬ biˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ponˬ laˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, yawˇ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ yuˬ tawˆ la ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, yawˇ hpehꞈ ve. Yawˇ hteˇ cawˇ jaˇ ve, ha hpehꞈ ha k'a pui ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, yawˇ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ yuˬ tawˆ la ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, yawˇ hpehꞈ ve. Dawˇ sha tcuh la tuˬ yawˇ awˬ pa neˇ chehˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, venˇbaˆ ponˬ laˇ ve, mehˆ g'uˇ shiˍ baˬ laˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, yawˇ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ yuˬ tawˆ la ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, yawˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve, teˇ nyi le biˇ jaˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, ngaˬ yaꞈ k'aw k'ai htaˇ yawˇ bon shiˍ uiˍ jaˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, yawˇ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ yuˬ tawˆ la ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ